Bueno, Carlos, y tu, por qué yes enchegau a l'aragonés? Cuéntanos. Pues yo m'enchegué ya fa muitos anyos que estié alumno de lo sinyor Paco de la Fueva, y él m'ha mostrau muitas cosas de la lengua aragonesa. Yo siempre teneba, pues, muito interés por la nuestra cultura, por las nuestras lenguas, y me fació muito goyo conoixer l'aragonés y tamién de la man d'una persona que lo charra de contino y que lo charra dende que yera nino, y me fació muito goyo y m'agana seguir estudiando l'aragonés. Y yo pienso que Lo Ligallo ye una asociación que tiene muita fuerza porque bi ha chent que ye muito buena chent, como tu, Guillén, que yes lo president. Y somos muito contentos de que se siga inventando este movimiento de fer resurxir l'aragonés, la nuestra lengua, porque ye la lengua de los nuestros devanpasaus, ye la lengua de los nuestros agüelos, y a mi me fa muito goyo charrar-la, alto u baixo lo que la puedo charrar. Vale. Y qué le direbas tu a la chent que no conoixe cosa de l'aragonés, ta que s'enchegue con nusatros a fer cursos u lo que sea? Una ideya muito esclatera y rapida. Sí. Yo vos diría y vos animaría a que aprendésez aragonés, porque ye una lengua muito polida, porque ye la nuestra lengua, que antimás conoixemos muitas parolas que femos servir de contino toz los días en espanyol. En Aragón femos servir muitas parolas que son aragonesas y que ye aragonés, y que tamién ye una traza de tener un vinclo con la nuestra tierra, con las nuestras chents y con la nuestra cultura, y que hemos de mantener-la viva, charrar l'aragonés y vivir en aragonés. Y una zaguera pregunta. Tu que yes cardiologo, tu creyes que esto ye bueno ta lo corazón? Sí, aprender idiomas, estudiar. Idiomas no, l'aragonés. L'aragonés ye sobrebueno pa lo corazón y ye sobrebueno pa l'animo, que ye lo más importante. A yo charrar u aprender chino, pues yo creigo que no poderba y no sé si yo será bueno ta lo corazón u no, pero yo creigo que ta l'aragonés sí, u qué? L'aragonés ye agún muito millor que lo chino porque ye un idioma que ye vivo, que ye vivo en la nuestra tierra, que ye vivo en l'Alto Aragón y en lo nuestro esmo, que ye lo más importante. Y en lo nuestro esmo y en lo nuestro corazón. Por ixo, aprendez aragonés. Venga, enchega-te a l'aragonés. Enchegaz-vos.